Bonvolu prezenti vin. Saluton, koran saluton. Mi estas Johnny Gallagher. Mi havas 27 jarojn. Mi komencis volontula rolo en Slovakio. Kial vi lernas Esperanton? Mi komencis lerni la Esperanto, ĉar ĝi estas tre interesa ideo. Mi estis ege scivolema pri ĝin dum jaroj antaŭ mi komencis lerni ĝin. Ĝi simple ŝtolis mia menso, kaj ĝi estas pontlingvo, kaj ĝi povas pli faciliĝi la proceso por lerni aliajn lingvojn. Do ankaŭ estas ŝtuplingvo, ne nur pontlingvo. Kial vi elektis esti volontulo? Nu, mi elektis esti volontulo, ĉar ĝi estis bona ŝanco ellerni Esperanto, kaj mi neniam ellernis lingvon, kaj estas ŝanco fari aferoj, kiuj mi emas: Esperanto, lingvoj, iri alilande, kaj tiel plu. Kiam mi komenciĝis kiel esperantisto, estas kun ECI dum SES, Somera Esperanto-Studado, pasintjare en Slovakio. Mi nun scias, ĝi estas tre bona grupo de homoj, kaj mi fieras partopreni. Espereble mi estos en ĉi tiu rolo ĝis aŭgusto venontjare. Do nun estas decembro, kaj hodiaŭ estas la tago, kiam mi estis en Slovakio dum ekzakte 2 semajnoj. Mi kredas, ke mi atingis multe dum la 2 semajnoj. Do simple imagu, kio mi povas atingu ĝis aŭgusto. Mi rapide plibonigis mian Esperanton. Mi uzas ĝin tuttage, kaj mi komencis provlegado. Mi plibonigas la retpaĝo de ECI, ĉar mi estas denaska angla parolanto, do mi povas doni la retpaĝo tiuj denaska stilo. Ĝi estas jam tre bona en la angla, sed oni povas perfektigi ĝin. Do tio estas mia tasko nun, kaj mi ankaŭ helpas, ĉar ni venontjare translokiĝos al alia urbeto en Slovakio, do mi helpis pri tiu aferoj, aĉeti mebloj kaj tiel plu. ECI situas en urbo Partizánske. Ĉu vi ŝatas tiun ĉi urbeton? Kiun impreson ĝi donis al vi? Mi ŝatas Partizanske. Partizanske estas plaĉa loko. Bedaŭrinde, ĉar kronviruso kaj la tempo de la jaro, vintro, mi ne vidis ĉion, ke mi ŝatus vidi. Ekde mi alvenis, mi spertis nur bonajn homojn kaj bonajn aferojn. Mi ŝatas la manĝstilo, kaj mi ŝatas, estas ekzemple bela rivero kaj estas multe da montoj, la montetoj, eĉ montegoj. Mi ne havis la ŝanco iri al la montoj. Espereble mi iros dum la kristnaska ferio. Estas multe da fabrikoj kaj tiel plu, estas industriala loko. Kaj estas pli industriala mia lando, estas malpli homoj sen laboro, ekzemple. Do tiamaniere estas bone laŭ mi. Kiun mesaĝon, bondezirojn, avertojn vi havas por homoj, kiuj volas volontuli en EĉI? Se oni volas volontuli kun EĉI, skribu al Dorota aŭ Petro, kaj vi ne bedaŭros. Bonan ŝancon fari interesajn agadojn. Mi plenkore rekomendus ĝin. Dankon pro la intervjuo kaj ĝis la revido. Ne dankinde, estis plezuro. Ĝis baldaŭ!